Balasan kepada si bakhil. Daripada Siti Aisyah diriwayatkan, pada suatu hari seorang gadis datang menghadap Rasulullah dengan wajah yang amat sedih sekali. Sambil memegang tangan kanannya yang sakit dan nampak kehitam-hitaman itu, dia berkata, "Ya Rasulullah, tolonglah saya. Tangan saya sakit tidak tertahan. Sudilah Tuan mendoakan agar tangan saya kembali sembuh." Rasulullah memerhatikannya dengan penuh hiba lalu bertanya, "Hai Jariyah, apa sebabnya sampai tanganmu terbakar?" "Ya Rasulullah, malam tadi saya bermimpi. Bila saya terbangun didapati tangan saya telah hangus seperti ini." "Cuba kau ceritakan apakah mimpimu itu," perintah Nabi. "Malam tadi saya bermimpi seolah-olah hari kiamat sudah tiba. Dunia menjadi goncang dan gunung ganang berterbangan sangat mengerikan. Hamba ternampak neraka jahim yang meluap-luap apinya dan di tempat lain pula hamba nampak syurga yang terbuka luas. Saya pun pengsan. Bila tersedar, saya nampak lagi jurang neraka yang menakutkan itu. Tiba-tiba saya nampak ibu saya ada di dalam neraka tersebut dalam keadaan yang amat mengerikan. Saya merasa hairan kerana tempat tersebut tidak sesuai dengan amalannya di dunia." "Bagaimana keadaan ibumu semasa di dunia?" tanya Nabi. "Ibu saya seorang yang taat beribadah berbakti kepada suaminya dan seorang yang sabar. Ayah saya tidak pernah marah ke atas kelakuannya itu," ceritanya. "Tetapi kenapa ibumu sampai berada di dalam neraka?" tanya Nabi lagi. "Saya bertanya kepada ibu saya, kenapa dia boleh berada di situ? Maka ibu menjawab, 'Anakku, inilah tempatku. Tempat orang yang bakhil. Sedang secarik kain dan sepotong lemak ini sajalah yang pernah aku sedekahkan semasa aku di dunia. Sekarang hanya dengan ini sajalah aku dapat berlindung dari panas api neraka.' Saya bertanya tentang ayah lalu ibu menjawab, 'Ayahmu di sana, dalam syurga.' Saya pun pergi ke tempat ayah saya di syurga. Di sana ayah sedang memberi minum kepada kawan-kawannya dengan gelas. Gelas itu diambil dari tangan Sayyidina Ali. Ali pula mengambil dari tangan Sayyidina Osman. Sayyidina Osman dari Sayyidina Umar. Sayyidina Umar dari Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Abu Bakar mengambilnya dari tanganmu ya Rasulullah. Ayah, kenapa ayah membiarkan ibu di neraka? Bukankah dia isteri ayah, yang patuh kepada ayah dan taat beribadah? Mengapa ayah tidak memberi ibu minum sebaliknya ayah memberinya kepada orang lain?" Maka jawab ayah saya, "Sesungguhnya ibumu itu di tempat orang-orang bakhil, orang-orang maksiat dan banyak dosanya. Sedangkan Allah mengharamkan air dari telaga Rasulullah ini untuk mereka semua." Setelah mendengar jawapan ayah saya pun mengambil segelas air dari telaga itu lalu diberikan kepada ibu saya. Tiba-tiba terdengar suara yang mengerikan, "Semoga Allah membakar tanganmu yang telah memberi minum kepada orang maksiat dan orang bakhil dari telaga Rasulullah." Selepas itu saya terjaga dari tidur dan didapati tangan saya telah terbakar. Cerita gadis itu panjang lebar. "Wahai Jariyah, kebakhilan ibumu itu telah membuat kau di dunia hidup sengsara, apalagi ibumu sendiri di akhirat." Lalu Nabi pun meletakkan tongkatnya di atas tangan gadis itu dan berdoa, "Ya Allah, demi apa yang telah diceritakan oleh gadis ini, maka sembuhkanlah tangannya seperti sedia kala." Seketika itu juga tangan gadis itu sembuh kembali. Demikianlah balasan siksa kepada orang yang bakhil dan lebih mementingkan diri sendiri dengan memupuk harta kekayaan dengan tidak terbatas, tetapi lupa bahawa harta itu cuma pinjaman daripada Allah yang harus digunakan untuk kepentingan termasuk memberi sedekah kepada golongan fakir miskin.